Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Ekramullah. Aziya 2 tarík Marc 2025, roibaror hóbor, ARC News. Hóboror surki. Bangladecór zobinor uore UNHCR or zimmadaror sófor. Mondu elakat hámlar zoriya Rohingyar moot. NUG r embassadoror elan, zoldittú zoldi mamela hól goríbar Bormar Rohingyar. Aikkep cóorot din din refuji boner decítta. Hóboror tofsil. 28 tarík Februari 2025or hálotor máde Bangladec Cox's Bazar Rohingya refujir kemor máde UNHCR or High Commissioner Filippo Grandi sófor ói aiccé dé yíanoré Filippo Grandi torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Bangladecór kemot asé dé Rohingyar zimmadar ókkol loiyóre boiçókot mocora goijjé dé yíanoddú murubbi ókkol loiyóre dú ar NGO r zimmadar ókkol loiyóre yó UNHCR or High Commissioner Filippo Grandi boiçókot mocora goijjé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Refugee Relief and Repatriation Commission or zimmadar Mohammad Mizanur Rahman loiyóre yó mocora gorí aiccé dé yíanoddú Bangladecór toita hókumotor zimmadar Dhaktor Mohammad Yunus oddú ar hókumotor zimmadar ókkolot asé dé Tohid Hussain loiyóre yó Filippo Grandi Dhakar máde boiçókot mocora gorí aiccé dé yíanoré elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingyalla bóli hár thaimor máde UNHCR or torfóttun modot gorí zaibou dé yíanoddú Arkan raijjor hál haliyotor babote yó UNHCR or torfóttun perecani zahér goríyoré aiccé. Yían óiye dé UNHCR report. Arkan raijjo Mondur uttore asé dé Hawar bilor Tanacukor máde 28 tarík Februari 2025or raitor 12 baijjé dé thaimor máde military councilor torfóttun jet plane loiyóre hámla gorí aiccé dé yíanoré Arkanor report mozin zana giyé. 2024or Me macór 2 taríkor hálotor máde Mog bagiye Hawar bilor Tanacuk yíanoré kobza gorí loi baade Mog bagir andare hókumot goríyoré ehónor thaimor máde military torfóttun jet plane loiyóre uottún hámla ókkol zobordos gorí aiccé dé yíanoré yó Mondu elahattún elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana nahókkot Rohingya húdunoré Mog bagiye bondók banaiyóre Hawar bilor Tanacukot golai dil dé eriyar bútottun 30 zonor uore Rohingyar moot óiyoré 10 zonor uore Rohingyar gáil óiye dé yíanoré yó Mondu elahattún becá-becí perecanir sáte elan goríyoré aiccé. Nahókkot ikká ikká bazai diyoré becá-becí Rohingya ókkoloré Mog bagiye dóriyoré hókumot kúalaiyóre becá-becí Rohingyaré zulúm goríyoré Hawar bilor Tanacukot golai dil. Ehónor thaimot military hámla gorí aiccé dé íbar máde Rohingyar moot óiye dec duniyar muúntun Mog bagiye sufaibólla bóliyoré kucíc ókkol gorí aiyédde yíanoré yó Arkanor report mozin zana giyé dé yó asé. Din din Rohingya ókkoloré Mog bagiye zulúm ókkol gorí aiyér. Military torfóttunó hámla goillé Rohingyar uore gorér, Mog bagiye hámla goillé yó Rohingyar uore gorér. Ehónor thaimor máde Arkanor gorónor bútore asé dé Rohingya ókkol becá-becí dhorot asé dé yíanoré yó Arkanottún perecanir sáte ARC Rohingya midiyar máde report diyoré aiccé. Ehónor thaimor máde Romzan Córif aiyóre foóñiccé goi. Arkanor Rohingya ókkole zodi eto torikar mukabela há foredde óile Romzanor ruzagín keéngorí rakítam hoiyóre yó Arkanor Rohingya ókkole becá-becí dhor ar báfa sinta ókkol goríyoré aiyédde yó asé. Yían óiye dé Arkan State report. Bormar decólla UN ot asé dé embassador Kyaw Moe Tun or torfóttun elan gorí aiccé dé zoldittú zoldi Bormar mamlaré hól gorí zaibólla bóli Amerikar New York or máde boiçókot mocora goijjé dé ré elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana Rohingyar mamlaré dú Bormar mamlaré cántir torof loi hól gorí zaibólla bóliyoré dec duniyar hañsé NUG r embassador Kyaw Moe Tun or torfóttun elan gorí aiccé dé yíanor fúañtiyana ehónor thaimor máde Borma agagurar máde decítta ókkolor uore becá-becí military torfóttun zulúm ókkol gorí zadde yíanoré yó Kyaw Moe Tun or torfóttun elan goríyoré aiccé. 2017 or máde yó becá-becí Rohingya ókkoloré Arkanor zobinor uore genocide gorí Bangladecót Bangladecót durai diyé dé Ruáingattú Arkanot baki asé dé Ruáingar babote yó báfa sinta goríyoré Ruáingar mamalaré yó hól gorí zaibolla bóliyoré yó Começor torfóttun dec duniyar hañsé 28 tarík Februari 2025-or hálotor mazé elan goríyoré aiccé. Yián óiye dé RFA riport. Arkan raijjor mazé din din refuji ókkol ói aiyér dé yiánoré Aikkaf cóorottún elan goríyoré aiccé. Arkan raijjor mazé militari loiyoré Mogor hátiyari dhaái ókkol loiyoré ehónor thaimor mazé becá-becí larái ókkol ói aiyér dé íbar mazé Aikkaf cóor lóti cúru gorí 3 lákor uore manúic ókkol refujir sámna gorí aiyér dé yiánoré yó perecanir sáte elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana Arkan raijjor bútore asé dé Póto, Punáijan, Ratídong uddú oinno oinno cóorottún hísab goillé 5 lákor uore manúic ókkol ehónor thaimor mazé Arkanor mazé refuji boni giyói dé yiánoré elan gorí aiccé dé yiánor fúañtiyana boóut decítta ókkol ó Yengom uddú Mandili yó giyé dé asé dé yiánoré yó Mogor midiyattún lekíyoré aiccé. Yián óiye dé Nerinzara riport. ARC Newsore sóiya, fúnoiya, like, share, comment, subscribe gorí ókkolore tehe dilor sáte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.